Dyma fydd y pwyllgor dwytha o'r pwyllgor hwn cyn yr etholiad. Dwi'n mynd i ofyn am eiliad o dawelwch mewn eiliad os gwelwch chi'n dda. Fel da ni'n gwybod, mi wnaethon ni hyn wythnos dwytha, ond yn anffodus mae trychineb yn yr Ukraine dal yn fynd yn ei mlaen. Da ni wedi gweld wythnos dwytha mae bomio atomfa niwclear. Erbyn diwedd wythnos yma, bydd bron i 2 filiwn o bobl wedi ffoi i gwlad. A da ni'n gwybod rwan lle mae nhw'n ceisio ffoi, mae Rysiaid yn saethu ac yn ei bomio nhw, ac yn cynnal lloches iddyn nhw yn Belarus a Rysia, sydd fatha gwahodd nhw nôl i ffau y llewod fatha Daniel. A tydw i ddim yn bod yn flippant wrth ddweud hynny. Yr unig beth dwi'n siŵr fedra ni gyd gytuno ydi erfyn ar Llywodraeth y Deyrnas Unedig i sicrhau bod gymaint a phosib o bobl Ukraine sy'n dymuno yn cael lloches yn yr ynysoedd hein. A wedyn, mond efo'r chydig eiriau yna gai ofyn am eiliad o dawelwch, sgwelwch chi dda. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna, a braf di gweld bod fflag Ukraine yn fflio tu allan i swyddfa'r cyngor sir hefyd. Cyn bod ni'n mynd mewn yn ffurfiol i'r agenda a pwy sy'n yma a pwy sydd wedi ymddiheuro, ella ddylwn ni, fel cadeirydd y pwyllgor yma, diolch, mi ddylwn diolch rhan cwrteisi, i'r aelodau canlynol dwi ar ddallt sydd yn ymddeol fel mae tymor y cyngor yma yn dod i ben cychwyn mis Mai, sef cynghorydd John Gruffydd, y cynghorydd Richard Griffiths a'r cynghorydd John Arwel Roberts sydd yn aelodau o'r pwyllgor hwn. A hefyd i aelodau'r pwyllgor gwaith sydd efo ni heddiw a wedi mynychu'r cyfarfod yma sawl tro yn ystod y 5 mlynedd dwytha. Bob dymuniad da i cynghorydd Bob Parry, dwi yn credu na cynghorydd Bob Parry ydy'r aelod sydd efo gwasanaeth hira fel aelod yn y cyngor yma a hefyd yn y cyngor brwsdeistref cynt, ac hefyd i cynghorydd Meirion Jones hefyd. Gai ddymuno'n dda rhan fy hun ac fy nghyd aelodau'r bwyllgor i chi gyd. Hefyd, dymuno'n dda hefyd i Mrs Anwen Morgan, prif weithredwr cyngor sir Ynys Môn. Dwi yn credu, os dwi'n gywir, bod Mrs Morgan yn ymddeol wythnos i ddydd Gwener yma ac yn dymuno'n dda ddi hi a diolch iddi am ei gwasanaeth fel dirprwy brif weithredwr ac yn brif weithredwr a hefyd wedi bod yn brif athrawes ar Ysgol Bodedan cyn hynny. Wedyn dymuniadau gorau i chi gyd i'r dyfodol. Wedyn efo hynny, mi symai ymlaen i'r agenda'n ffurfiol. Efo, a ni trwy'r pwy sy'n yma gyntaf. Cynghorydd John Gruffydd. Pnawn da, presennol. Cynghorydd Gary Pritchard. Pnawn da, yn bresennol. Cynghorydd Dylan Rhys, is-gadeirydd. Pnawn da, pawb. Cynghorydd Pnawn da.
Cynghorydd Nicola Roberts. No. Cynghorydd Richard Griffiths. Da, pawb. Da ni wedi cael ymddiheuriad gyn cynghorydd Richard Owen Jones. Da ni wedi cael ymddiheuriad gyn cynghorydd John Arwel Roberts. Cynghorydd Brian Owen. Bresennol, ymwyddiwch i mi yn ystod y cyfarfod, dwi'n colli chi bob hyn a hyn problemau efo'r yr iPad ac yn y blaen, ond ar hyn o bryd mae bob dim yn iawn. Ond os fydda i wedi colli problem. Diolch i chi, cynghorydd Owen, a fi'na fel cadeirydd Aled Morris Jones. Mae gynnon ni ymddiheuriad gyn un aelod cyfalaethedig, Mr Keith Roberts, sy'n cynrychioli yr Eglwys Gatholig. Mr Dyfed Wyn Jones. Theo Johnson. Na. Mae gynnon ni ymddiheuriad gyn aelodau'r Pwyllgor Gwaith, cynghorydd Ieuan Williams, dirprwy arweinydd y cyngor, Mr Robin Williams, deulu portffolio cyllid. Dwi'n credu mae'r arweinydd yn bresennol, cynghorydd Llunas Medi. Ond da bawb. Cynghorydd Carwyn Jones. Prynawn da, pawb. Cynghorydd Meirion Jones. Prynawn da, pawb. Cynghorydd Bob Parry. Prynawn da i bawb. Cynghorydd Alun Mymru. Prynawn da. Cynghorydd Carwyn Jones. Os dwi'n di dweud Carwyn ddwywaith yna. Do, dwywaith, Mr Cadeirydd. Wel, na ni, croeso unwaith eto. Diolch. Fi wedi all o pwyllgor. Na, dwi'n gweld. Wedyn gai ofyn i Mrs Anwen Davies darllen yr rhestr. Da chi methu di allan, dwi'n meddwl, Dafydd Rhys, prynawn da, pawb. O, sori, cynghorydd Dafydd Rhys Thomas, mae'n ddrwg iawn gofi. Prynawn da. Fi yma, diolch o'r. Edra ni methu chi, chos chi sy'n cyflwynio'r eitem gyntaf, wrth gwrs, so mae'n ddrwg gofi am hynna. Na, mae'n gyfraith iawn. A gai ofyn i Mrs Anwen Davies fynd trwy'r rhestr o swyddogion y cyngor sy'n yma, please. O'r iawn, a pnawn da. Mrs Anwen Morgan, y Prifeithredwr. Dylan Williams, y Dirprwy Prifeithredwr. Mark Jones, Arwel Jones, Christian Branch, Ellw Llyr, Vaughan Roberts, Meirion Edwards, Ned Michael, Gethin Morgan, Rhys Hughes, y cyfreithiwr, y swyddog monitro dros Arwel Owen, Carys Edwards a Hugh Percy. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Iawn, mi na ni symud yn y blaenau'n sydd. Eitem 1 ar yr agenda. Datganiad o ddiddordeb gyn rhywun? Na, iawn. Mi ddyla ni derbyn y cyfnodion dwytha hefyd sy'n ni'n cymeryd. Dydyn nhw'n yna chwaith, ond dwi'n cymeryd bod chi'n derbyn nhw anyway, cyfarfod dwytha ni wythnos dwytha. Iawn, wch chi gyd dangos? No, well, sorry, wnaeth rwy'n gynnig, actually. Mae'n i gynnig. Pa beth sy'n gynnig, Mr Cadeirydd? Diolch fawr, cynghorydd Gary Pritchard yn dod i'r adwy. Thank you. Pwy sy'n eilio? Cynghorydd John Griffith. Mae wedi gynnig ei di eilio bod ni'n derbyn y cyfnodion o'n pwyllgor ni wythnos dwytha, bod nhw ddim lawr ar yr agenda, ond dwi'n meddwl bod o'n beth cywir i wneud. Newch chi gyd dangos hynny, sgwrwch chi dda. Na ni, no be fydra i weld, mae'n unfrydol. Diolch yn fawr. Iawn, da ni'n symud ymlaen rwan i'r Monitoring Performance Corporate Scorecard Quarter 3 am y flwyddyn ariannol 2021-22, a wedyn yn sydd drosodd i'r deilydd portffolio Corfforaethol cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Wel, dyma ni adroddiad ola cerdyn sgorio y wynyddiaeth yma, cyfnod 3. Hoffwn ddiolch i Gethin a'i dîm neu wedi galwyn am baratoi'r adroddiad. Unwaith eto, mae o'n adroddiad calonogol ac mae 85% o'r dangosyddion sydd yn cael eu monitro yn parhau i berfformio'n dda yn erbyn eu targedau. Maen nhw'n wyrdd neu'n felyn. Mae'n bwysig cofio, edrych yn ôl ydyn ni,
ac mae effaith y pandemig cael ei weld yn y cerdyn sgorio ac yn ein perfformiad. Dwi ddim yn dweud llawer mwy, ond dwi eisiau sôn am ambell i beth. Enghraifft, 73 eiddo gwag wedi hadfer i ddefnydd eto. Y targed oedd 100%. Ac rhaid cofio mae arian y premium treth sydd yn cyfrannu at ariannu'r llwyddiant yma. A diolch i'r tîm bach sydd wedi gweithio mor galed ar y prosiect. Mae 92 clients NERS referral scheme di hwn yn credu bod iechyd wedi gwella wrth gwblhau rhaglen ymarfer corff. Ac wrth newydd ail ddechrau mae'r gweithgaredd yma. Mae dangosyddion digartrefaidd rhif 26 a 27 ar gyfer gwasanaethau tai hefyd wedi perfformio'n dda mewn cyfnod anodd iawn. Mae'n 96% o'r strydoedd ni lan o wastraff. Digwyddiadau tipio anghyfreithlon yn cael ei clirio yn fuan iawn mewn 0.3 dydd. Dwi'n cymeryd mewn hwnna di hanner diwrnod. Dwi yn dipyn bach yn siomedig bod y canran gwastraff sydd yn cael ei ddefnyddio, ailgylchu neu compostio yn 61.2%. Yn erbyn y targed a mae'r targed reit uchelgeisiol o 70%. Mae yna resymol dilys am hyn. Ac mae nhw'n challenge ar dros Cymru, ac y wir mae'r Llywodraeth Cymru wedi sefydlu pwyllgor arbennig i edrych ar y challenge yma, a sut fydda ni'n gwneud cynnydd. Felly, mae basio hwn yn ôl i'r cadeirydd a'r i pwyllgor sy'n gwneud i gwaith tryliw a teg bob tro. Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi, Cynghorydd Thomas. Mrs Carys Edwards, sgynnoch chi beth i ychwanegu, a wedyn fyddai'n gofyn i Mr Gethin Morgan hefyd, fel awdur yr adroddiad. Na, thank you, Mr Cadeirydd, just ategu hyn dydodd y Cynghorydd Dafydd Rhys a bod gynnon ni le i ymfalchio yn yr cysondeb sydd wedi bod yn yr materion yn codi ac yn cynyddu ac yn aros yn y pwynt maen nhw wedi gwneud. Diolch. Diolch yn fawr. Mr Gethin Morgan. Ia, diolch Mr Cadeirydd. Ni'n cytuno efo'r hyn mae'r Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas a Carys Edwards y pennaeth gwasanaeth i nodi. A dim ond jyst i atgoffa y pwyllgor, dwi'n meddwl, cyn y pandemig, mi oedd perfformiad Cyngor Sir Ynys Môn yn cael i'w gydnabod yn genedlaethol gan eraill, nid ni, ymysg y gorau o'r teulu llywodraethau lleol ar draws y wlad. Felly mae medru rhoi adroddiad i chi ar ddiwedd chwarter 3 yn dangos bod dros 80% o'n targedau ni wedi hitio yn galonogol dros ben. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Ga i ofyn am gwestiynau, sgwylwch chi dda o gyn y pwyllgor. A Cynghorydd Dylan Rhys. A wedyn Cynghorydd John Griffith. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. A fel sydd wedi cael ei cyfeifio yn barod, mae y jodiad ni'n calonogol iawn ac yn enwedig clywed am y data gyda dod â tai wag nôl i fewn i ddefnydd. Mae hynny yn newyddion ardderchog gyda ffigurau hwnnw. Fel mae Mr Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas wedi cyfeirio, mae y data neu canlyniadau i wneud gyda ailgylchu yn braidd yn siomedig, a mae yna rhesymau yn y adroddiad sydd yn esbonio hynny, ond bys ni'n licio just drilio lawr tipyn bach i rhai o esboniadau sydd yn y adroddiad. Dwi'n sbio lle mae'n dweud an increase in black bin household waste linked to an increase in the number of visitors to the island, with many coming from areas where their recycling rates are lower. Bys ni'n licio gwybod pa fath o tystiolaeth sydd gyda chi am dod i'r casgliad yna, a wedyn mae'n mynd ymlaen i dweud some green waste was also being disposed of in the black bins. Bys ni'n licio cael mwy o gwybodaeth am faint o weithiau mae hynny digwydd, neu pa fath o data sydd gyda ni i dod i'r casgliad hwnnw hefyd. Diolch yn fawr. Na ni meddwl ar Cynghorydd Bob Parry mewn gyntaf fel deilydd portffolio a wedyn Mr Hugh Percy fel pennaeth gwasanaeth. Cynghorydd Bob Parry. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd, a diolch am ymwneudau gorau yn y dechrau. Ga i ddeud mod i'n siomedig ddechrau'n Llydorau. Chi'n gofio 2 blynyddoedd yn ôl, mi oedden ni ar dop y brig.
Da ni'n canol rwan yng Nghymru, mae yna rai yn isal iawn. Mae yna rai cynghorau yn Lloegr dim ond dilyn fyny 20%. A maen nhw'n gweld nhw wedi gwneud yn dda yn y fan hwnnw. Ond fel ydodd Dafydd, mae yna Pwyllgor rwan wedi sefydlu, a hefyd mae Wrap Cymru a mae'r WLG yn cydweithio efo'r Cyngor Sir i edrych i mewn paham. Maen nhw'n dechrau mis Mawrth ar y llawr, sef wedi edrych ar ei biniau a gweld be'n union sydd yn digwydd yn rhai ardaloedd. Mae biti fel wedi mynd lawr fel hyn, ond yn bendant mae yna fodd gwella ar hyn. Mae'n anodd dweud beth sy'n ei achosio. Rhaid efo mwy o bobl yn gweithio adra, mwy o berseli'n dŵad, dim digon o lle yn y bin carbod. Mae'r bin carbod o fychan yn trafod yn efo Miriam bora yma. Mae'n un o beth fydd rhaid i'r weinyddiaeth newydd edrych yna fo. Oherwydd tebygrwydd dan bod rhai pobl, pan wedi llenwi'r bin brown hefo'r carbod, a mae'n ein hawl iawn i wneud yn rhaid y gweddill yn y bin du. So dwi ddim am mynd i mewn i gasglu 4 chwaith, bob 4 wythnos. Y cynghorau hynny sydd ar y top rwan mae'n ei ofn, ond dwi'n meddwl fydd ni wella a heb fynd i hynny. Gai ofyn i'r swyddogion ddod i mewn i ymelaethu. Diolch i chi, Cynghorydd Bob Parry. Ac wedyn mi fydd Cynghorydd John Gruffydd a wedyn Cynghorydd Alun Roberts. Mr Hugh Percy. Diolch yn fawr chi, Mr Cadeirydd. Dwi'n obdi bod Miriam Edwards wedi ymuno, felly mae'n ofynaeth Miriam am mater benodol ar y 2 gwestiwn, sef pa dystiolaeth sgynnon ni o ran yr awgrymiadau fod y nifer ymwelwyr a'r ymchwil welson ni'r ha wedi cyfrannu at newid yn y sefyllfa ac yn benodol y balans rhwng codi am soff gwyrdd a bod rhywfaint a hwnnw wedi canfod i ffordd i'r biniau dian. Nid nosgwyddau Miriam os gwelwch yn dda. Ia, diolch yn fawr iawn, Hugh, a diolch yn fawr iawn pawb. O ran y tystiolaeth, pan da ni'n sôn am beth sy'n digwydd, y gwir yw, da ni gyd yn gwybod, mae yna canran uchel o bobl sy'n dod ar ei gwyliau i Ynys Môn o dod o Loegr. Mae hwnna'n ffaith, dwi'n meddwl da ni gyd yn gwybod hynny. A yr ardal lle maen nhw yn dod o Lloegr, mae'r canran awgylchu nhw yn rili isel i gymharu efo ni. A dwi'n meddwl, be rai ni gofio, fod ffigurau awgylchu ni wedi mynd i lawr, da ni fel Cymru un o'r gorau yn y byd dal, da ni'n uchel dros ben, fod mae'r canran wedi dod i lawr tipyn bach. Ond mae lot o bobl yma sy'n dod ar ei gwyliau o Lloegr, dyn nhw ddim wedi arfer efo'r lefel o awgylchu. A falle hefyd, mae yna rhyw fath o deimlad, mae bobl ar ei gwyliau, maen nhw wedi talu lot o bres, a dyn nhw ddim eisiau awgylchu. A be mae hwn i gyd wedi wneud ydy cyfrannu at yr tunelli sydd yn y bin D wedi codi yn sylweddol. A dwi'n meddwl, hwnna ydy'r pwynt mwyaf dwi eisiau gael drosodd, ydy fod o ran yr ffigurau awgylchu ar y stryd, o ran be mae bobl yn rhoi allan, mae'r ffigwr yna, yr un peth mae wedi bod erioed. Mae bobl yn Ynys Môn yn awgylchu ar y lefel maen nhw wedi bod yn awgylchu ar. Ond y problem mawr, a'r problem mae rhaid i ni gyd datrys, ydy pam fod yr canran sydd yn y bin D wedi codi mor sylweddol a mae o. So fod yr awgylchu yn dda, yr bin D sydd wedi codi, a'r cwestiwn ydy lle mae'r gwastraff yna'n dod o. A be mae'r adroddiad yn dweud ydy, fod does na ddim tystiolaeth cadarn i ddeud lle mae o'n dod o, lle be da ni'n gallu awgrymu ydy efalla lle mae'n dod o. Ydy o'n dod o Airbnbs, ydy o'n dod o'r sector breifat, pwy a wyr, ond mae'r ffeithiau'n dweud mae wedi codi. A be wnaeth Cynghorydd Bob Parry dweud, a be fydd yn digwydd, fydd y sefydliad allanol mae Wrap Cymru yn dod i mewn i wneud waith ymchwil. A cofiwch, mae'r sefydliad yma yn edrych ar draws Cymru i gyd. Maen nhw'n gweld beth sy'n digwydd ar draws Cymru i gyd. Mae'r gwir yw, mae'r ffigurau ar y cyfan wedi lleihau i bawb.
Ond y gobaith ydy, unwaith maen nhw wedi bod i mewn, wedi wneud gwaith ymchwil nhw, fydden nhw'n gallu pwyntio'r bus a dweud dyna dy'r problem. Da ni'n gallu speculatio ar hyn o bryd, ond da ni ddim efo tystiolaeth da cadarn, dim ond rhestr o syniadau ar hyn o bryd. O ran y gwastraff gwyrdd, a ti beth arall sydd wedi hitio ni, fod mae gennym ni nifer fawr o gwsmeriaid, mae'r tunelli o gwastraff gwyrdd wedi mynd i lawr. Mae hwnna'n ffaith. Y gwir yw, mae yna canran o hwnna wedi mynd i mewn i'r bin D, dwi'n ama'n gry iawn, ond does gan i ddim y ffigurau cadarn i brofi hynny. Ond dwi'n ama mi fydd yna canran yn symud. A dyna elfen arall o'r gwaith wydd Rap Cymru yn wneud i trio ffeindio allan faint o wastraff gwyrdd sy'n mynd i mewn i'r bin D. Diolch yn fawr. Diolch i chi am yr ateb yna, Mr Meirion Edwards. Cynghorydd Dylan Rhys, sgwch chi supplementary neu ydych chi'n hapus efo hynna? Na, does gen i ddim supplementary. Dwi'n meddwl bod y casgliadau yn y adroddiad yn digon rhesymol, ond fel sydd wedi cael ei esbonio, does ddim tystiolaeth cadarn i dod i casgliadau, ond maen nhw yn rhesymol. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Cynghorydd John Griffith. Wel, gwylwch chi ddim, ond dyna fath o gwestiwn lle o'n i'n di ofyn lle mae Dylan Rhys wedi cael blaen arno fi unwaith eto. Ond hwyrach yn trysgau jyst yr un eglurhad gyn Meirion Edwards o Sgriw, please, ar yr un mater. Ydy gweld twmpath o clippings gwrych wedi cael ei dympio o fai giat i o'n i fferm. Os na gynnydd yn y tipio o'r stwff gwyrdd yma allan yng nghefn gwlad lle? Edwards? Na, ydy'r ateb syml i hynny. Mae gwastraff yn cael ei tipio yng anghyfreithlon yn dyddiol ar Ynys Môn. Da ni yn clirio fo. O ran gwastraff gwyrdd, cynnydd? Na, does na ddim cynnydd sylweddol. Iawn. Ac o ran hynna sydd wedi cael ei tipio mewn i biniau du, wyddech chi'n cymryd cam gweithredu yn erbyn bobl am wneud hynna lle? So, be sgynnon ni ydy gwasanaethau yn ei le i adael i bobl algylchu yn cynwysyddion da ni'n darparu. Os mae rhywun yn penderfynu dyn nhw ddim isio, enghraifft, maen nhw'n cymryd y penderfyniad, dwi ddim isio algylchu, dwi ddim isio defnyddio'r gwasanaeth gwastraff gwyrdd, mae gynnyn nhw'r opsiwn ar hyn o bryd i roed y gwastraff yna yn y bin D. Y gwir yw, mae'r bin D hyn o le sydd yna, ac wrth gwrs, da ni dim ond yn casglu bob 2 wythnos, so pan mae'r bin yn llawn, mae rhaid nhw'n wneud rhyw fath o benderfyniad be maen nhw'n mynd i wneud. Ar hyn o bryd, da ni ddim yn defnyddio opsiynau gorfodaeth i fforsio bobl i algylchu. Di hwnna ddim ar yr agenda. Y dweud hynny, mae yna rhai cynghora ar draws Cymru yn edrych ar hynny. A mae o'n rhywbeth lle, mewn ffordd, mae bron fel dweud, mae yna contamination yn y bin D efo algylchu. Mewn ffordd, da chi wedi contaminatio fo a gwastraff gwyrdd hefyd. Ond mae hwnna'n bendant rhywbeth sydd ar y gorwel, a dwi'n ama bydd o un o'r argymhellion bydd Rap Cymru yn edrych ar o ran sicrhau fod mwy o didoli yn digwydd a da ni'n cael mwy o algylchu a mwy o gwyrdd yn yr cynwysyddion da ni'n penodi yn benodol. Diolch Meirion, diolch Mr Cadeirydd. Diolch i chi, Cynghorydd John Griffith. Cynghorydd Alan Roberts. Diolch, Mr Cadeirydd. Os ga i newid trywydd chydig bach rwan, mae'r deilydd portfolio a hefyd ambell i swyddog wedi cyfeirio at cysgod Covid dros ambell i wasanaeth.
I ba radda mae hyn yn dal yn bodoli. O'n i'n sylwi ar enghraifft ar ddanghosydd 23 bod yna ddirwyad wedi bod yr sgôr dwytha yn hyn. Gan bod nifer o blant bellach yn aros ar y gofrestr CPR am 321 diwrnod yn lle y target o 270 a bod yna 21 plentyn ar y gofrestr am fwy na 7 mis. A'i Covid sydd wedi bod yn gyfrifol y hyn. Dwi wedi dweud fwy na unwaith wrth gwrs, yn ystod y clo ei hun, a da ni wedi cael sawl un, mae problemau yma wedi bod yn guddiedig, ac unwaith mae plant yn dod yn ôl i'r ysgol, maen nhw'n dechrau agor allan, ac yn naturiol, mi all bod rai o'r problemau mae rai o'r plant nhw'n nebu yn heriol di hwnt. Ydy Covid wedi cael effaith yma hyn? Cynghorydd Miriam Jones. Mae'n siŵr bod o. Dwi ddim yn mynd i mewn i fanylion yn fama. Dwi'n meddwl dylen ni gael arbenigwr ar y mater. Ond ga i ddeud un agwedd. Dwi'n gwybod efo blwyddyn 11 er enghraifft bod ysgolion uwchradd efo cnewyllyn o blant sydd yn gweld hi'n anodd i fynd i'r ysgol er enghraifft. Ond lenni, mae'r nifer yna yn fwy, wrach 2 waith 2 gwaith y nifer. Ac mae yn amlwg bod ysgolion yn pryderu am hyn, fel dan ni gyd. Ond mae hynny wrach yn snapshot o be ydy'r y broblemau, mae'n siŵr, trwy'r ysgolion cynradd hefyd i ryw raddau. Ond fel dwi'n dweud, dwi ddim yn mynd i ddechrau pontificatio ar faterion sydd yn sensitif beth bynnag. Ond dwi'n meddwl bod eisiau arbenigwr i ateb y mater. Dwi'n edrych trwy'r gwynebau sydd ymlaen i, a dwi'n mynd gwybod os di Anwen y dylan eisiau ychwanegu. Yr atab syml ydy. Yr atab syml fydd o'n cael effaith i'r dyfodol bydd. Dwi'n meddwl na rwan ydyn ni'n gweld effaith cudd y pandemig, bod ar blant ysgol, bod ar staff y cyngor, staff unrhyw le, a'r cyhoedd yn gyffredinol. Mae yna flynyddoedd heriol o'n blaenau ni o ran effaith y Covid a pethau'n codi i ben. Gobeithio wedi atab hwnna ar ei ben i chi, cynghorydd. Diolch yn fawr iawn i chi, Mrs. Anwen Morgan. Os gael dod i fewn, a diolch i'r prif weithredwr. Cytuno'n llwyr, mae wedi bod yn broblem guddiedig, a da ni rwan yn dechrau gweld beth yw'r problemau sy'n bodoli, ac mi fyddan nhw'n bodoli i'r dyfodol yn anffodus. Diolch. Da chi wedi cael eich atab, diolch. Cynghorydd Gary Pritchard. Diolch, Mr Cadeirydd. Sori, doedd ni'n sylweddoli bod cynghorydd Alun Roberts yn mynd i newid trywydd, neu sy'n wedi trio dod i fewn yn gynt. O'n i jyst eisiau pigo fyny rhywbeth ar yr ail gylchu. Na, chwarae teg, go back there, dim problem. Dwi'n gwybod, da ni gyd yn siomedig bod y canran yn disgyn, ond dwi'n meddwl mae'n bwysig hefyd i ni ymfalchio yn y ffaith faint sydd yn cael ei ailgylchu. Rhywbeth ddigon, o'n i'n darllen erthygl diwrnod o blaen, bod dinas Brighton sydd yn eironig ddigon efo aelod seneddol Plaid Werdd yn ymfalchio bod nhw wedi bron a cyrraedd 30% o ailgylchu. Felly, nid da lle gellir gwell, ond mae eisiau ni gofio ar eu clod i ni'n hynny am hynny hefyd. Ond yn yr sgorfwrdd, ydw i'n iawn felly i feddwl o'r sgorfwrdd sy'n sôn am y dyddiau gwaith y gymerwyd i glirio digwyddiadau tipio anghyfreithlon. Da ni'n sôn am clirio unrhyw dipio anghyfreithlon. Mae'n orian fan hyn. Felly, da ni'n gweld allan negeseuon pobl yn dweud bod yna bethau wedi cael eu tipio anghyfreithlon, ond maen nhw'n cael eu clirio. Mae'n oriau dwi'n iawn i ddarllen hwn, ydw? Cynghorydd Bob Parry, neu Mr Meirin Edwards.
Yndi, mae rai chi gofio un peth. Mae yr amser ar ôl i'r cyngor cael gwybod bod yna rhywbeth wedi dipio ar y ffordd. Ella bod chi'n pasio amball i le a gweld hwnna, a lle pendwl o ddau, dwi'n chi'n pasio wedyn a gweld hwnna. Tydi bobl ddim yn reportio'n syth, wrth gwrs, da chi'n disgwyl i'r bobl sydd wedi wagio fan wneud. Felly mae'n dibyn yn hollol ar pe mae'r cyngor yn cael gwybod bod na beth wedi dipio. Ga i nodi hefyd, os gwelwch yn dda, fod y cyngor, y contractor, y ffordd da ni'n gweithio mewn ffordd proactif dros ben efo clirio hefyd. A i ddeud y gwir, mae canran fwyaf o gwastraff sy'n cael ei tipio anghyfreithlon yn cael ei gasglu mewn ddrwg geni cyn iddo fo gael ei reportio. So mae'n cael ei bigo fyny sydd ben, mae yna loria mynd o gwmpas yr ynys yma bob diwrnod, 7 diwrnod ar wythnos, yn cadw fo'n lan ac yn ymateb ac yn delio efo problemau cyn i unrhyw berson reportio. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi am hynna. Iawn, cynghorydd Gareth Richard, efo hynny, ia? Ia, diolch o'n i just eisiau nid siŵr bod fi wedi darllen yn gywir o'n i, ia, diolch am hynna. Weithiau mae'n rhy hawdd gweld ambell i neges ar yr cyfryngau cymdeithasol a meddwl bod peth yn broblem, ond mae'n dda gweld bod ni'n ymateb mor sydyn i unrhyw broblem sy'n codi. Iawn. Rwy'n efo cwestiwn arall, sgwylwch chi dda. Mae'r adroddiad ger eich bron chi, mae'r argymhellion yn fyna, a mae'r mitigation wedi cael ei gynnwys yn yr argymhellion. Os ar rywun yn cynnig yr adroddiad, fydd yr adroddiad wedyn efo'r cynigion sy'n efo yn mynd yn ei flaen i pwyllgor gwaith. Os ar cynghorydd Richard Griffiths, cynnig, Mr. Cadeirydd. O, diolch yn fawr i chi yn cynnig. Hapus Rwy'n yn eilio. eilio. Hapus Cynghorydd eilio. John Griffiths yn eilio. Diolch yn fawr iawn. Ydych chi gyd yn derbyn, sgwelwch chi dda. Ydych chi gyd dangos, sgwelwch chi dda. Na ni, mae'n unfrydol. Diolch yn fawr i chi. A dyna oedd y corporate scorecard dwytha am y tymor yma o'r cyngor hwn. Iawn, na ni symud yn ymlaen i item, wel, mae o'n item 4 ar yr agenda os da chi'n cynnwys yr cyfnodion. Housing Revenue Account Business Plan 2022-2023. Ond dwi'n i'n sylwi mae o'n siledig dydy ar yr adroddiad. Lle ni rwan? Sydd yn 2022-2052 ydy'r plan tymor hir. Dyn nhw'n i'n meddwl sa fi fy hun. Wel, pan ddeith y plan yma i ben, byddai'n 79, dan nhw'n eisiau gael weld o, wrth gwrs. Ond dyna ni. Mi a ni yn ymlaena efo'r adroddiad yma a'r dilyd portffolio ydy cynghorydd Alun Mymru. Cynghorydd Mymru. Ydych chi wedi'n syni fi, hwn i'n lle byddai dweud, degoldiadau delig ar ymgyn y Cwyn y bynd o i ben. Ond dyna fo. Pnawn da. A fyswn i ddim yn betio yn eich erbyn chi gael y 2 deligram chwaith, cynghorydd Alun Mymru. Diolch yn fawr chi. Ia, pnawn da, gofniad sy'n gennym y pnawn ma i chi fel Pwyllgor Sgriwtini Corfforaethol ar gymell cynllun drafft y cyfrif revenue tai o 2022 hyd at 2052 i'w mabwysiadu gan y Pwyllgor Gwaith. Fel y gwelwch, mae'n ddogfen swmpus sy'n nid yn unig yn sbio ymlaen i'r dyfodol gyda hyder, ond hefyd yn adlewyrchu gweithgaredd bron yn ddidor aeth ymlaen yn ystod y 2 flynedd anodd yn ein hanes, ac yn dangos ewyllus gwelliannau o fod yn hanes a chynnydd sydd wedi digwydd gweitha yr rhwystredigaethau. Mae gofyniad yn hanesyddol i ni gyflwyno'r ddogfen ddrafft yma erbyn y dydd ola o Fawrth bob blwyddyn, ac mae y pennaeth tai rwy'n siŵr yn mynd i esbonio digwyddiadau neu diwygiadau ar gyfer y dyfodol, efallai cyn i chi ei sgrwtineiddio ei chynnwys. Felly gai pasio drosodd i
Ned Michael i ddefo gael deud y gwelliannau cyn chi sbio ni. Iawn, da chi gyd. Mae'r cynllun busnes yn cael ei gyflwyno ger y ffrom yma. Da ni wedi glynu i'r fformat arferol. Da ni wedi bod yn ei anfon i Lywodraeth Cymru. Dogfen swmpus sydd wedi cael ei chroesawu gan Llywodraeth Cymru oherwydd i fod o'n rhaid ymdeimlad da iddyn nhw o'r gwaith sydd yn cael ei wneud gan y gwasanaeth tai a wedi cael ei gwneud yn ogystal a rhoi blas o ran i'r dyfodol be da ni yn ei ddymuno i wneud. Mae'r cynllun busnes hefyd yn sbio ar yr ochr ariannol o'r cyfrif refeniw tai ac mae'n darparu rhagolygon ariannol am gyfnod o 30 mlynedd. Am hwnna'n ymfodol bwysig i gyflwyno i Lywodraeth Cymru. Mae'r cynllun busnes o ran yr ochr geiriol ohono fo dal i fod ar ffurf ddrafft a da ni ddal yn ei olygu o. Felly mae'r gwaith golygu terfynol yn parhau i fynd erbyn iddo fo gyrraedd y pwyllgor gwaith. Ond o ran i gynnwys rhywfath fydd y cynnwys os yn cael ei gyflwyno ger eich bronchi yn ddrafft rwan. Mae wedi cael ei baratoi fewn ymgynghoriad a swyddogion o'r gwasanaeth cyllid. Yn amlwg mae'n hanfodol bwysig bod y tîm cyllid yn wneud yr ochr ariannol i ni. Mae hynny wedi digwydd. A mae'r rhagolygon, mae'r busnes, yr cynllun refeniw tai neu'r cyfrif refeniw tai yn ardystio i fod yn hyfyw am gyfnod o 30 mlynedd. Fel blaenoreithia, yn amlwg, mae rhaid i ni byrhau i fod yn cwrdd ar gofynion safon ansawdd tai Cymru. Mae gen i ddal elfenna sydd methiannau derbyniol, da ni'n galw nhw. Da ni'n ddal i fyny efo heini fel mae eiddo yn dod yn wag. Ond yn bwysicach na hynna, da ni'n bwriadu cynnal y safona, safon ansawdd tai Cymru a'r rhagori arnynt, a hefyd weithio tuag at ddigarboneiddio yn stoc tai. Y disgwyliad ydy gan Lywodraeth Cymru, bydda ni wedi dadgarboneiddio yn stoc tai erbyn 2030. Ac i'r pwrpas hynny, mae yna ddarpariaeth ariannol wedi cael ei gynnwys yn y cynllun busnes hwn. Mae yna 59.5 miliwn fel ffigwr cychwynnol wedi cael ei gynnwys o fewn yr cynllun busnes i bod yn gwireddu hynny. Wrth i ni symud yn ymlaenau hefyd, da ni'n awyddus iawn i fod yn cynyddu'n stoc tai a cael deiliadaeth amrywiol o math o dai fforddiadwy a bod heini yn yr ardaloedd lle da ni'n gallu profi bod yna wir angen am y tai hein yn yr ynys. Ar gychwyn y cynllun busnes yma, mae gennym ni chydig bach dros 2,900 o dai fewn dan reolaeth, ac i ddiwedd y cynllun mi fydd hwn yn mynd i dros 5,000 o dai. Felly mae'r cynllun busnes cyfrif refeniw tai yn cyfrannu at holl themau sylfaenol sydd wedi cael ei cynnwys yn y cynllun corfforaethol ac yn parhau i fod yn hyfyw. Ar ddiwedd y 30 mlynedd, ar gychwyn y cynllun, mae gyda ni dros 10 miliwn o gronfeydd wrth gefn. Gan amlwg, wrth i ni symud yn ymlaenau yn ystod y 5 mlynedd cyntaf, mi fydd hynna'n dod lawr i tua 900,000. Ac erbyn blwyddyn 30, mi fydda ni wedi cael heina yn ôl i fyny i dros 2 filiwn. Felly mae'r cynllun yn un refeniw. O ran y ddogfen, o'r hyn fydd deilydd portfolio amlygu i chi, flwyddyn nesaf pan dyn ni'n gwneud y cynllun busnes, dwi eisiau cael cynllun busnes sy'n sbio yn ei blaen yn fwy cryno na'r hyn sydd gyda ni, dogfen llai, ond llawn mor bwysig ydw eisiau paratoi adroddiad blynyddol o'r holl bethau sbio nôl sydd wedi cael ei cyflawni yn ystod y flwyddyn. Pe mae rhywun yn sbio ar y cynllun busnes fel sydd wedi cael ei gyflwyno ger eich bronchi, mae'r dangosyddion perfformiad yn dangos perfformiad da. Braf iawn gweld blwyddyn yma y nifer o ddyddiau mae'n cymryd i ailosod tai wedi dod lawr yn sylweddol a ni wedi gwneud yn well na y targed gosodwyd. Ac yn yr un modd o ran yn dyledion rhentu, da ni'n parhau i fod ymysg y gorau yng Nghymru o ran casglu yn dyledion rhentu. Felly, yn gryno iawn, dyna gyflwyno yr cynllun i'ch sylw. Hapus i ateb unrhyw gwestiynau.
Diolch yn fawr iawn I chi, Mr Ned Michael Pennaeth, Gwasanaeth Tai. Ac eto mi fydd yr adroddiad yma, os fydd y Pwyllgor yn ei dderbyn o, at sam reswm I beidio, a mynd yn ei mlaen I Bwyllgor Gwaith. Rwy'n efo cwestiwn, a cynghorydd Gary Pritchard. Diolch, Mr Cadeirydd. Gai ddiolch yn fawr iawn am yr adroddiad, a gai jyst dweud un sylw ag un cwestiwn sydd gennau. Mae rhaid i ddweud, yn yr amser byr dwi wedi cael y fraint o gael yn ethol yn gynghorydd, mae wedi'n synnu fi nad ydym ni ddim yn gwneud mwy o ambell I beth. A un o heini ydy'r rhwydwaith tai gwag. Mae o'n gynllun arbennig, a mae yna hyd yn oed tai wedi cael i'w prynu yn barod i'w adferau gosod yn ward seiriol o bob ward, sa chi ddim yn disgwyl. A dwi'n synnu na da ni'n gwneud mwy o'r ffaith a clodfori'n hunan a bod yn onast. Ond y cwestiwn sgynna fi ar gefn hynny ydy, o'n i'n sylwi, dim ond 10% o'r tenantiaid sydd rhwng 22 a 35, a o gofio y cynlluniau sgynna ni o greu eiddo fforddiadwy I bobl yr ynys. Sut mae hynny'n cymharu, a sut da ni'n gobeithio bod hynny'n mynd I wella mewn ffordd, lle? Mr Ned Michael. Diolch. Pan mae rhywun yn sbio ar yn stoc tai ni, fel o'n i'n sôn, mae gen i chydig bach dros 2,900 o dai yn stoc ar un o bryd. A mae'r profil yn tenantiad ni yn seiliedig ar y cyfanswm o tenantiad sy'n byw yn yr holl stoc dai. Ar gyfartaledd, da ni'n gosod tua 260 o dai bob blwyddyn. So mae hynny, tua 8% o'r stoc dai da ni'n I osod yn flynyddol. A felly, mae gyda ni bobl sydd wedi byw yn eu cartrefi am oes fel petai ac wedi heneiddio, ond mae gyda ni hefyd, wrth I mi sbio ar yn gosodiadau, mae gyda ni bobl hefyd da ni'n gosod o'r newydd. A dwi'n meddwl, os oes rhywun yn sbio ar y profil oedran gosodiadau, dwi'n meddwl fysa ni'n gweld y pwyslais yn mynd fwy i'r oed y fenga yn y gosodiadau newydd yn hytrach na'r oed hynna. Felly dyna sut sy'n ni'n egluro hwnna. Diolch. Iawn. Cynghorydd Richard Griffiths a wedyn cynghorydd Alan Roberts. Diolch, Mr Cadeirydd. Diolch I Alan a Ned am hynna. Mae'r chi gyffwrdd ar y stoc tai sydd gan ni. Datgarboneiddio erbyn 2030, sydd yn golygu 8 mlynedd. Sgynna ni gon o staff, sgynna ni gon o bobl profiadol I fynd I newid y tai yma. A rheswm ni gofyn rhan fwyaf fydd bob awdurdod yn gorfod wneud hyn ar hyd Cymru di. Felly fe rhaid ni sbio a gwneud siŵr bod y bobl gyda ni, neu cwmnia, mae'n gweld ti'n anodd iawn heb sôn am tai y cyngor. A gobeithio bod fi'n anghywir yn hyn, ond mynd â bobl eraill, bobl preifat, eisiau'r un gwasanaethau. Diolch. Michael. Ie, ga I wneud sylw fysa ni'n wneud efo hynny. Fysa ni'n cytuno 100% efo chi. Mae'n mynd I fod yn her. Mae'n her yn ei hun oherwydd, fel da ni'n siarad heddiw, tydi union y canllawia fel sydd wedi cael ei osod, fel sy'n disgwyliedig ohona ni, ddim wedi cael ei gosod. Ja? A felly mae hwnna'n her yn ei hun. Mi fydda ni fatha bob cymdeithas dai arall a cyngor arall yn cystadlu am yr adnoddau I wneud hynny. A mae yn mynd I fod yn her I ni. Dwi'n meddwl, lle fysa ni yn sbio arno fo ydi datblygu gweithlu'n hynna'n hefyd ynde I drio fynd ar afal a hyn. Ond fel mae'n sefyll, mi fydda ni gyd yn trio gwneud yr un peth ar yr un adag a trwy hynny o beth fysa ni'n cytuno hefo chi. Mae'n mynd I fod yn her. Ond fydd rhaid I ni symud ymlaen a'i wneud o a dyna na ni. Diolch I chi am hynna. Cynghorydd Alan Roberts a wedyn cynghorydd Brian Owen. Diolch, Mr Cadeirydd. Un peth sydd wedi'n haro fi dros y blynyddoedd dwytha ers bod yn gynghorydd ydy pan o'r aml mae yna berson single am wahanol resymau yn dod ataf I holi beth yw'r sefyllfa ynglyn y cathu cyngor. Beth yw'n darpariaeth ni ar gyfer y dyfodol rwan? Gan mae'r cymdeithas yn newid, mae yna fwy o bobl single am bob math o resymau ac yn y blaen.
os na fwriad mae'n hyn i mynd i'r amal efo'r broblem, dwi'n tybio bydd yn fwy y broblem yn y dyfodol. Diolch i chi. Be da ni yn ei wneud wrth i chi sbio ar yn rhaglen datblygu tai cyngor newydd ni. Mi yda ni yn datblygu rhagor o unedau un llofft. Mae hwnna yn rhywbeth sy'n rhaid i ni wneud unedau un llofft a 2 lofft ydy yr rhan fwyaf ohonyn nhw. Felly hwnna ydy yr sut sy'n ni'n mynd ati i daclo'r gofyn yna. Yn yr un modd, mae yna ofyn hefyd a mae yna brindar enfawr o dau mwy fel petai, tai 4 llofft, 5 llofft ac amball 1 6 llofft sydd yn bryn. Felly mi ydyn ni yn trial cyfarch yr holl anghenion sydd yna. Ond yn bwysicach byth hefyd, trial wneud y defnydd gorau o'r stoc dau hefyd ynde. Ond wedi deud hynny, annog bobl i fod eisiau symud gallwn ni'n wneud. Yn amlwg, bydd ni ddim gorfodi neb i fod yn symud ynde. Ani, diolch. Cynghorydd Brian Owen. Diolch fawr, Mr Cadeirydd. Dim ond sylw dwi eisiau gwneud a ddod yn dol at capacity, cwestiwn y Cynghorydd Richard Griffiths. Capacity ydy'r bobl yna, ydy'r adeiladwyr yna, ydy'r cwmnïau yna i wneud y gwaith. Ond fedra i sicrhau i chi o brofiad bod gweithio i awdurdodau lleol ac i'r bwrdd iechyd a'r heleg yn y blaen. Fel wy'n sydd wedi gwneud am flynyddoedd, oeddech chi un peth oedd yn sicr pan ydych chi'n gweithio nhw, oeddech chi'n bownd o cael eich talu. Fedrwch chi'n deud hynna yn y sector breifat, mae'n amball llun fedra i, o brofiad eto, sydd ddim wedi talu rhywun am y gwaith. Wedyn, dwi'n meddwl, pan fyddan ni'n chwilio am bobl i wneud y gwaith hynny, dwi'n meddwl fyddan nhw'na oherwydd maen nhw'n sicr o fod yn cael eu talu am eu llafur. Diolch yn fawr. Ani, diolch yn fawr i chi. Da ni wedi cael cynghorydd Dylan Rees, mae'ch llaw chi dalu. Diolch, Mr Cadeirydd. Un o'r prif amcanion o'r adroddiad yn sôn amdan ydy i lleihau tlodi. A wedyn, fel dyn ni'n gwybod, y dyddiau yma, mae tlodi tanwydd yn her mawr i bawb ac yn ymwedig i tenantiaid y cyngor. A wedyn, dwi'n jyst yn darllen o'r adroddiad a gweilad tudalen 15, a mae'n dweud, in recent months, the financial inclusion team have noticed an increase of demand and support around fuel poverty, and particularly since the increase in energy prices. A wedyn, mae'n mynd ymlaen yn paragraph 5.7. On average, properties which are served by LPG heating systems and electric storage systems have the lowest SAP scores within our housing stock. A wrth gwrs, mae lefel y rent yn cael ei penderfynu a byddu maint yr eiddo. Felly, mae'n dibynnu ar faint y loftydd sydd yn yr eiddo, 1, 2, 3 loft ac yn y blaen. Ond beth sy'n pryderu fi ydy, does gen ni ddim level playing field oherwydd mae rhai o'r tenantiaid sydd yn byw mewn eiddo lle mae gyda nhw systemau gresogi sydd ddim yn effeithiol yn colli i cymharu gyda tenantiaid sydd byw yn maint yr eiddo yr un seis, ond mae gyda nhw system gresogi llawer mwy effeithiol, llawer well. Felly, fel dwi'n dweud, mae o ddim yn level playing field ac ydy o'n amser ni ystyried newid rent y tenantiaid i gan cymeryd i fewn i ystyriaeth beth ydy system gresogi yn y tŷ oherwydd tlodi tanwydd. Dyna beth i cwestiwn fi. Diolch i chi am y sylw hwnnw. Ac o ran, mae hyn i gyd yn deillio. Polisi gosod rent ydy beth sy'n ista tu ôl, faint o renti da ni yn ei godi ar yn tenantiaid. Ac yr fath a lot fawr o gymdeithasau tai ac awdurdodau lleol eraill. Y ffurf o osod a phennu rent, rhan fwyaf ohonyn nhw wedi bod yn seiliedig ar maint yr eiddo. Nifer y loftydd ac yn y blaen. Ond mae'r pwyntiau da chi'n ei wneud yn hollol ddilys am bod da ni'n gweld erbyn hyn, da ni yn datblygu tai cyngor newydd, a mae tai newydd da ni'n adeiladu bellach hefo ran effeithiolwydd ynni llawer iawn mwy effeithiol na yr hen dai sydd gyda ni, ond mae'r lefel ei rhent rhy fath.
Felly, dwi'n cytuno efo beth ydych chi, y sylw ydych chi yn ei wneud, ond mae yna benderfyniad ehangach angen cael ei wneud ydy os fysa ni fel cyngor yn dymuno bod yn edrych ar y polisi gosod rhent i reid sylw i ffactorau tebyg. Sa'n gallu bod yn leoliad, sa'n gallu bod yn pa mor effeithiol a defnydd yn ni ydy. Mae yna nifer o ffactorau gellid i ddefnyddio, ond tydi hwnna ddim ar raglen waith gyda ni ar hyn o bryd, ond i bai bod yna awydd bod hynny yn digwydd. Iawn, diolch yn fawr. Cynghorydd John Griffith. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Dwi'n gobeithio sgynna i bod tenantiaid cyngor i gyd yn byw mewn amgylchiadau hawdd a mewn tai cyffyrddus cynnas ac yn y blaen. Ond dwi'n nodi yn yr adroddiad bod rhai eiddo yn parhau i cael eu categoreiddio fel methiannau derbyniol. Be'n union mae hyn yn golygu a sut byddwch chi yn dod â nhw i fyny i safon ansawdd tai Cymru? Diolch i chi am y cwestiwn hwnna. Methiannau derbyniol ydy pan mae tenantiaid wedi deud neu wedi datgan na fyddan nhw yn dymuno i'r gwelliannau da ni yn ei wneud, cael ei wneud ar eu cartrefu nhw. Os di'r tenantiaid ddim yn dymuno i cael nhw, fedra ni ddim gorfodi nhw i gael yr gwelliannau. Felly dyna pam maen nhw'n cael eu diffinio fel methiannau derbyniol. Sut da ni'n mynd ati wedyn i sicrhau bod y tai yma'n cwrdd â safona ydy ar adag ail osod y tai. Pan mae'r tenantiaid wedi dod i ben am pa bynnag reswm a pan ni'n mynd ati wedyn i ail osod y tai, radag hynny da ni yn cymryd y cyfle i fod yn gwneud yr gwaith safon ansawdd tai Cymru o ddisgwyledig ar y tai. Ac ar yr adegau yna, mae'n cymryd chydig yn hirach o amser i ni wedi cael y tai yn barod i ailosod, ond wrth wneud o, da ni yn sicrhau bod yr holl eiddo yn symud tuag at safon ansawdd tai Cymru. Iawn, diolch yn fawr. Cynghorydd Gary Pritchard, ydych llaw chi dal i fyny neu? Na, ti dod i fyny eto mae o, sori. Just un cwestiwn sgynna i, ella dwi'n siŵr iawn os dyn un sy'n bosib i atab, ella bod o'n gwestiwn rhethregol, dwi'n gwybod, ond sydd berthynas sydd ganddo ni efo'r llywodraeth, crux y peth, mae'n siŵr yn y pen draw, di pa mor debygol ydyn nhw a dderbyn y cynllun busnes yn y pen draw, felly. Ydyn ni efo berthynas da na sa awgrym o hynny? Ie, just y sylw, ei matab yn hynny ydy, allai ond atab yn hanesyddol. Yn hanesyddol, wrth i ni gyflwyno'n cynlluniau busnes i Lywodraeth Cymru, mae wedi cael ei dderbyn. Da ni wedi derbyn adborth bositif gyda nhw o ran yr hyn da ni wedi bod yn ei wneud. Allan o'r 11 o gynghora sy'n dal i gafal yn y stoc tai yng Nghymru, da ni yn cael ei gweld yn arloesol. Bach yda ni fel cyngor o gymharu i bobl fel Abertawe a Caerdydd, ond da ni yna hefo nhw o ran y math o ddatblygiadau da ni'n ei wneud. Da ni wedi bod tua'r cyntaf i gyrraedd safon ansawdd tai Cymru yn ôl, wel cyn yn amser i yma efo'r cyngor, a da ni wedi bod yn flingar iawn yn datblygu tai newydd hefyd. Felly, o ran beth da ni'n ei wneud, maen nhw'n ei dweud adborth bositif i ni o ran yr math o wybodaeth sy'n cael ei reid yn yr cynllun, a mae gyda ni berthynas weithio arbennig o dda efo'r swyddogion yna, diolch beth. Felly, sy'n ni'n gobeithio fydden nhw ddim yn gwrthod yn cynllun busnes ni. Dwi'n meddwl, Mr Michael, bod ni wedi cyrraedd y nod yn mynd nôl i 2008-9 pan eithon ni drin y stoc i gyd cyntaf, a wedi dyfal parhau i gyrraedd y nod wedyn o be mae'n atgofi, ond mae'r gwaith yn dyfal parhau sy'n beth da. Iawn, da chi wedi gofyn eich cwestiynau, wedi cael atebion trylwyr. Yr argymhellion, ydy'n ni'n argymell bod yr adroddiad yma'n cael ei derbyn ar cynllun busnes i'r Pwyllgor gwaith. Os rhywun yn cynnig, sgwrs dda.
Cynghorydd Alun Mymru, mae'ch llaw chi fyny. Ydych chi'n ganiatáu mi jyst nodyn bach personol ynglyn â'r adroddiad yma. Dwi wedi bod yn ymwneud â hon bron iawn yn ddidor ar wahân i 2 blynedd ers i chychwyn ni yn y dechrau fel aelod o'r staff yn cynrychioli ar y Pwyllgor nath gychwyn. Yn ail wedyn yn cael y fraint o fod yn ddeilydd cysgodol i chi fel pethau na'r tai a wedyn yn y cyfnod dwytha yma. Ac nodyn sy'n yna i chi feddwl gymaint o newid o'r cychwyn pan o'n i'n cychwyn mynd ar hyd y llwybr yma o 10 mlynedd ar 20. Un o'r pethau ni'n rhag gweld oedd faint o dai oedd yr ariannu am y dyfodol yn mynd i ddwad o werthiant tai. A dyna sut mae hon wedi esblygu gymaint. Mi da ni'n edrych ymlaen i'r dyfodol o wneud mwy yn hytrach na gwneud llai fel oedd hi ar ei chychwyn. Wedyn dim ond atgofion o'i chychwyn ydy hynny mewn 3 cyfnod. Ond mae'n dangos, da ni wedi symud o un pegwn isal i begwn uchel i'r dyfodol. A dim ond gobeithio y bydda ni'n medru gwireddu hynny yn ystod y 10 mlynedd ar 20 nesaf yma. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch i chi am y geiriau yna, Cynghorydd Alun Mymru. Gai ymddihero'r Pwyllgor fyd nes i'ch camarwain chi. Ydy chi, swn i'n 79 pan sy'r adroddiad yna. Ie, ni'n yma, ie. Ie, hollol ddim 79, ydy'n ychry ni 89, wedyn dwi yn fawr gobeithio na i gyrraedd yr oedran hwnnw. Ond dda gaf i weld bod chi'n rhoi y list hefyd, Cynghorydd Alun Mymru, yn edrych ymlaen am eich telegram chi pan ddoetho, beth bynnag. Ond mi oedd sicr o ddwad. Yndw rŵan, yndw, mae gen i resyma dros hynny hefyd. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Sa rhywun yn cynnig yr adroddiad, gwch chi dda? Hapus i gynnig. Na ni, mae wedi cael ei gynnig gen Cynghorydd Alun Roberts a'i eilio gen Cynghorydd Dylan Rhys. Mi welis i law yn mynd i fyny. Ydyn nhw chi dderbyn sgwrwch da? Yndi, mae'n unfrydol. Diolch yn fawr. Da ni'n symud yn ymlaen i'r adroddiad dwytha. Housing Support Grant Programme Strategy. A tydi hwn ddim ond cyfnod reit fyr, dweud y gwir, ond pedair byna 2022-2026. Mae gennym ni gyd obaith gweld hwnnw sy'n gobeithio. A wedyn Cynghorydd Alun Mymru eto. Ia, diolch yn fawr iawn. Y pwnc i sgriwtineiddio sydd o'ch blaen y pnawn yma ydy strategaeth rhaglen grant cymorth tai 2022 hyd at 2026. A'r gofyniad i chi fel Pwyllgor yn dod o 3 pennawd. Yn gyntaf, argymell cymeradwyo strategaeth rhaglen grant cymorth tai 2022-2026 a'r cynllun cyflawni i'r Pwyllgor Gwaith. Yn ail, y dyliau'r Pwyllgor Gwaith gytuno i'r cynllun gwariant arfaethedig yn unol a chanllawiau a gofynion grant cymorth tai Llywodraeth Cymru i gychwyn yn yr adroddiad sy'n gynwysiedig yn atodiad B o fewn y cynllun cyflawni. Ac yn ola, drydydd argymell cymeradwyo'r cynllun pontio arfaethedig cyflym o Ebrill 2022 hyd at, a dwi ddim yn siŵr os y camgymeriad sa fi sydd wedi camgodio fanna, hyd at Mawrth 2027 i'r Pwyllgor Gwaith. Ella dwi'n yn siŵr dwi wedi camgymryd o'r adroddiad yn ta'n angywir. Ond gyda hynna, dwi'n trosglwyddo i Ned Michael neu entai i Elliw Llyr ac Arwel Jones awdur yr adroddiad am unrhyw sylwad ychwanegol. Diolch yn fawr iawn. Mi ai yn y drefn. Mr Ned Michael neu... Diolch yn fawr i chi. Ia, yn lle bod chi'n clywed yn llais i unwaith eto, mae yna swyddogion eraill yma hefo ni heddiw lle. Ond rôl y strategaeth, rhaglen di hon sy'n cael ei ariannu gan Lywodraeth Cymru, a da ni'n ffodus iawn yma ym Mon, mae gyda'i rhaglen am y gynnwys araniad o dros 2,5 miliwn y flwyddyn ar gyfer y rhaglen yma. A nod y rhaglen ydy darparu cymorth i bobl mwyn yn gwneud y mwyaf o'i annibyniaeth a hefyd yn rhoi cefnogaeth iddyn nhw i fedru parhau i fyw yn annibynnol o fewn eu cartra a hefyd i atal digartrefedd. Mae'r rhaglen sydd yn gyfuniad o 2 rhaglen arian oedden ni'n cael yn
o'r blaen, lle, sydd wedi dod i ben bellach. Rhaglen cefnogi pobl oedd hynna, rhaglen atal digartrefedd, a rhaglenni Henstoeth Cymru. So maen nhw wedi dod nhw i gyd at ei gilydd am yna un rhaglen fawr bellach, 2 miliwn a hanner. Mae'r strategaeth, mae'n ofynnol i bob un awdurdod sicrhau strategaeth o ran sut mae'r arian yma yn mynd i gael i defnyddio. Fel ddudodd y deulu portffolio rhaglen strategaeth 4 mlynedd fydd hwn, ond byddan ni'n ei adolygu o eto fewn 2 blynedd wrth i ni fynd yn blaenau. Wrth i ni ddod â'r strategaeth yma at ei gilydd, da ni wedi mynd drwy'r broses o ymgynghori. Rothon ni'r strategaeth ar yn safle we dechrau Ionawr ac oedd hwnnw o'r 5 Ionawr i fyny at y 1 Chwefror, a nathon ni gael 17 ymatebion, felly o'r ymatebion da ni wedi gael oedd 88% o bobl yn cytuno bod ni'n mynd ar hyd y trywydd cywir fel petai, a dyma sut da ni wedi cyrraedd lle da ni arni ar hyn o bryd. Yn hytrach na i chi glwad yn llais i yn mynd drwyddo fo, mae elliw clir yma hefyd hefo ni heddiw, neu elliw eich tywys chi drwy rhagor o'r rhaglen, a mae Arwel Jones yma fel y prif swyddog hefyd i atab unrhyw gwestiynau penodol sydd gennych chi hefyd o ran cynnwys yr strategaeth. Felly, heb fwy i ddeud, na i ofyn i elliw os di eisiau cymryd drosodd a cyflwyno mwy am y strategaeth. Pnawn da, diolch. Ia, felly, 3 argymhelliad sy'n yna bod y strategaeth yn cael ei chymeradwyo, bod y cynllun gwariant wedyn yn cyd-fynd ar strategaeth hynna, a hefyd yn y cyfnod yma bod ni yn cymeradwyo'r cynllun pontio ailgartrefi cyflym. Mae hwn yn bwyslais gen Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd bod rwy'n rhaid cartra ac yna'n rhoi cefnogaeth i fewn o gwmpas i'r person. A mae hwn yn mynd o Ebrill flwyddyn yma i mis Mawrth 2027, sef blwyddyn ychwanegol ar ôl cyfnod y strategaeth mewn ffordd. Mae rei o'r negesion da ni wedi gyffwrdd arno fo gynt yn sôn am effaith Covid, ac yn sicr mae digartrefedd dal i weld effaith Covid. Da ni'n gweld mwy o bobl yn dod atan eisio cymorth, a mi ydyn ni'n rhagweld y bydd y cynnydd yma yn parhau ac y bydd yn parhau hefyd i'r flwyddyn nesaf, ac yna i'r dyfodol mi fydd ar lefel uwch na da ni wedi weld o'r blaen. Pwrpas y strategaeth yma ydy bod yn ataliol ac i gefnogi person a teuluoedd, ac yn bwysicach oll ydy helpu pobl mewn cyfnod o crisis, ond hefyd yn gobeithio i stopio pethau rhag mynd yn waeth. Felly mae yna lawer iawn o waith wedi mynd ymlaen i gael y strategaeth yma, llawer o waith ymchwil, llawer o waith ymgynghori, a sydd wedyn yn dod ymlaen ac yn lluniau fydd yn rhoi y gefnogaeth yna. A dwi'n hapus iawn i gymryd unrhyw gwestiwn sydd gan unrhyw aelod. Diolch i chi. Rhyw gwestiynau sgolwch chi dda? Cynghorydd Dylan Rhys. Diolch Mr Cadeirydd. Dim ond un cwestiwn sydd gyda fi. Byddwch chi cyfeirio faint o cychwyn y gyfarfod at y sefyllfa ofnadwy gyda gymaint o trigolion o Gwlad Ukraine yn goffod ffoi. Mae'r adroddiad yma yn un swmpus. Dwi heb darllen yn faniol gan fod yn 140 o tudalennau, ond dwi ddim yn gweld dim byd yn yr adroddiad sydd yn cyfeirio at sut bydd ni'n ymateb i ffoaduriaid sydd yn digartref, sydd mynd i falle dod i Ynys Môn. Nac oes angen cael adran yn y adroddiad sydd yn sôn am hynny sut fyddwn ni yn ymateb i falle trigolyn digartref o Ukraine a gwledydd eraill yn dod ato ni. Ia, dwi'n siŵr bod dwi yn cytuno efo chi, ond efo Ukraine, dwi'n meddwl mae'r adroddiad wedi cael ei pharatoi chydig cyn bod y drychineb yna wedi digwydd, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn parchu hynny, ond mae'r general principle o sut ydyn ni yn rhoi cymorth i ffoaduriaid wedyn, sa'n ni'n hoffi clywed gynnwch chi elliw efo hynny, a wedyn mi ddoi a cynghorydd Jeffrys i mewn wedyn. Ia'n sicr, mae'n strategaeth taini sy'n newid gael ei fabwysiadu gan y Pwyllgor Gwaith yn ddiweddar ac yn mynd i'r cyngor llawn dydd Iau yma yn cydnabod bod ni fel cyngor yn cymryd rhan mewn unrhyw gynllun ffoaduriaid. A mae dyletswydda dipyn o wahanol
yng nghyd-destun digartra. Mae'r strategaeth 2 yma'n edrych ar yn strategaeth am dyletswydda dan ddeddf 2014, tra mae cynllun ffoaduriaid yn ista heddo fo swyddfa gartra Brydeinig, felly mae'r llwybr, os liciwch chi, i fewn i gael cymorth yn wahanol. Ac yn sicr, mae'r strategaeth 2 ni'n cydnabod hynny, mae gynna ni gynllunia pan a phan ddaw y cyfarwyddyd gyn swyddfa gartra i ni fod yn derbyn ffoaduriaid o Ukraine. Da ni'n neud hynna'n barod drwy cynllun Syria ag Afghanistan, a felly mater amser ydi o i ni fod yn symud hefo cynllunia yna. Diolch yn fawr chi. Ia, yn tydi'n drist, da chi di enwi 3 lle yn fyna. Syria, Afghanistan a Ukraine. A maen nhw gyd wedi cael eu cymryd yn mantais ar gyn Rwsia. Cynghorydd Richard Griffiths. Diolch, Mr Cadeirydd. Diolch eich am hynna. Mae'n boen i mi be mae rhywun yn sôn am digartrefedd. Dwi'n gweld digon hyn byddai'n ni'n mynd i'r ymwythig. Be sy'n nod yma, dwi'n gweld bobl Cymraeg yno. Da ni'n sôn am bobl lleol yn digartrefedd. Da ni'n sôn am bobl sy'n mudo i fewn i Sir Fôn. Ydy Llywodraeth Cymru yn rhoi cymorth ariannol eich at hyn. A cwestiwn dwytha, John Fynt, sgynnoch chi ddigon o dirwch llety iddyn nhw yn Sir Fôn? Sgynnoch chi rhywbeth yn medrwch chi ddelio fo yn Frosiog? Diolch eich. Mae cyfnod Covid wedi bod yn heriol iawn, ac fel ni sôn, mae yna gynnydd aruthrol wedi bod yn y bobl sydd wedi dod ata ni ofyn am cymorth. A mae'n bwysig dweud hefyd nad ydy pawb sy'n dod ata ni ddim yn automatic isio rhoi aros, achos beth ni'n trio wneud ydy trio atal. Felly, cyntaf byd mae pobl yn dod ata ni, y cyfle gorau sgynna ni wedyn i atal, a gobeithio wedyn bod ni'n gorau rhoi pobl i fyny mewn lle argyfwng. Ond wrth gwrs, mi ydyn ni angen darpariaeth llety argyfwng. A be mae'r cynllun argymelliad 3 yn ei wneud ydy ceisio symud i ffwr o ddibyniaeth o lety argyfwng, lle da ni rhoi mewn llety lle sydd ddim y gorau, dim bod na ddim y bod, ond lle ddim y gorau i gynnal person. Da ni'n trio rhoi tŷ neu fflat neu le iddyn nhw arlwng gartra gynta, ac yna dod â cefnogaeth i fewn. Mae Llywodraeth Cymru yn ystod Covid wedi cael y Covid Hardship Fund, a da ni wedi manteisio ar hynny, a mae llawer iawn o'n costa argyfwng ni wedi mynd yn ôl i Llywodraeth Cymru, a mae Llywodraeth Cymru hunan yn cydnabod bod yna gyfnod trosiannol wan wrth ni symud ymlaen ac wedi rhoi arian ychwanegol i ni hefyd. A mae'r swm sydd dod drwy'r grant yma dipyn yn uwch na be oedd o rai blynyddoedd yn ôl. Ac eto mae Llywodraeth Cymru yn cydnabod os da ni isio atal digartrefedd a delio hefo'r broblem a'i atal o, yna mae rhaid iddyn nhw roi pres. Felly, da ni'n ffyddiog bod gynna ni'r pres sy'n dod idda ni. Ella'r cwestiwn ydy o pa mor gynaladwy hir dymor ydy o. Diolch o chi, Lliw. Diolch i bob beth ydych chi'n neud. Iawn, rhyw gwestiwn arall. Mae'r adroddiad, fel ydych chi'n gweld, yn un cynfwysfawr. Os da ni'n derbyn ni, mae'n mynd yn ei blaen i'r pwyllgor gwaith i'w cael ei adoptio. So rwy'n yn cynnig, sgwrwch chi dda. Cynghorydd Richard Griffiths yn cynnig a cynghorydd John Griffith yn eilio. Nwch chi gyd dangos bod chi'n derbyn, sgwrwch chi dda. Na ni, mae'n un frydol. Fel rheol, ga i ddiolch i'r portffolio a'r swyddogion am yr adroddiad yna. Fel rheol, fel fod chi'n gwybod, fi gynnon ni blaen raglen waith i ymwneud efo rwan. Ond, fel fedrwch chi feddwl, dyma di'r pwyllgor dwytha yn y tymor sydd wedi bod yn 5 mlynedd. Ga i ddiolch i chi gyd fel pwyllgor am wneud ti'n waith rhwydd i fod yn gadeirydd ac i'r swyddogaeth i gyd am ei cefnogaeth ac ar yr adroddiadau i gyd da ni wedi dderbyn yn ystod y 5 mlynedd dwytha yma. Mae rhai speeches, mae rhai bobl wedi wneud yn aros yn y co, ond na'i'n sôn gormod amdanyn nhw rwan, wrth gwrs, mae'n diolch i pawb am ei gwaith. Y cynghorydd Gary Pritchard. Sori, Mr Cadeirydd, cyn i chi ddod ar cyfarfod i ben, o'n i jyst i eisiau gwneud pwynt o drefn. Nes i
gynnig derbyn y cofnodion reit ar ddechrau'r cyfarfod, ond mae gen i ofn, mae sbio ar cyfnodion y 4 ar 20 o Ionawr oeddwn ni ar yng nghyfrifiadur yn fan hyn, nid rei o'r 8 ar 20 o Chwefror. Felly'n amlwg allai ddim dilysu cofnodion nad ydw i ddim wedi derbyn, felly dim ond eisiau tynnu fy nghynnig yn ôl yn i rhag ofn bod fi wedi gwneud camgymeriad ac ymddiheuro. Na, tyddach chi ddim. Mi oedd yr cyfnodion y pwyllgor dwytha i fod yma achos mi wnaethon ni dderbyn nhw efo'r pesawd. Dyna ni. Mi na ni adael o fyna. So na, diolch i bawb am ystod y 5 mlynedd dwytha yma. Mae'n 2 air dwi wedi gofio un araith oedd i wneud â trens o submarines. Ond na chi, diolch yn fawr i chi gyd am eich presenoldeb.